Hi guys, welcome back to my channel. Apni khan sob bhal ase koina hope kura ase. To aji tu etu smoke pork ase de, etu local la gahori mangso etu suka la na, etu alu loti banai na ase etu. Tomato enika lagai na, aru etu pata boil, aru etu king chilli, etu dry king chilli la pickle ase de, etu khabole bhal ase. Etu Angami Naga store te pai jabo, etu bi khabole bishi bhal ase, jal ase. Aru etu lemon aru etu pyas enika milai na ase de. To nakha ke de prarthana kuri lobo de moi de. So, to khabole shuru kuribo de. Bishi jal ase de etu. Raja marcha suka la pickle. Etu gahori mangso suka la bi bishi taste ase etu. Local la ase na etu. Aru etu bi Angami Naga store te pai jabo. Chamra tala. Lemon la pani. Jal pra pura posna hai. Jal para napara hoise. Etu toh hardi hoise. Etu off camera te khabo etu hardi toh. To video toh eman he kuribo, apni khan kunba notun sai thakise koile morom para video toh like, share, subscribe bi kuri dibi, aro bell icon bi dabai dibi, aro comment bi kuri dibi. To next video te log kuribo de, cho, bye bye.